sangat menegangkan saudara-saudara. Nomor pertama yang keluar adalah 3. Sane makdo nomor 3 angkat tangan umur 3 pertama sepun medan terus. Lanjut. Nomor kedua adalah 3. 3. Nomor berikutnya adalah Kone. 2. 3 2 lagi satu. The last and the only adalah the only and the last adalah 8. Adalah 28. 3 itu 3 kuat itu 3 2 rasa ngayu bagi aturang di tiang ring karama desa bantiran dalar puniki ide dane sane ledang ugi nyarangin risi jeroning pemargi pengalian dana puniki di tiang saking prajuru adat desa Pekraman Bantiran nganganin minakadi kerama desa adat Bantiran ngaturang suksemaning manah ring ide dane sarang sami sana wenten ring desa Bantiran rauhing puniki sane ring dura desa sangkaning asung kerja warnograhe debedare sesuonan ring jagat Bantiran ngin kinang mendekati karya agung ngentek linggih sane pinake keunggahan puncak karya puniki pinanggal 13 November side memargi sangkaning keledangan idedane sampun nyarangin ngaturang bakti ring linggih hide sesuonan ring kayangan pusah desa Baleanggung lan pura Puakan Cende pura Catuspate lan pura Srianom taler pura Ulun Sui sangkaning keledangan idedane taler nyarangin resi jeroning ngaturang pengebakti antuk nagingin resi jeroning pengalian dana puniki karya agung punike sana kelaksanayang oleh Ikrama Desa Side Memargi dan surut-surut di tiang nunas ring idedane pengacap pengobakti domogi ngawit saking galah mangkin puniki pinanggal 3 November puniki ngelantur puput yatnyan di tiang lan Krama Desa side ngemangakin kerahayuan lan kerahajangan nari sampun ring galah mangkin puniki ingyan dedudonang utawi acara pengalian dana kebungkah yate keundi ring galah mangkin puniki sampun Presiden Margiantar taler sekadi panumayan di tiang saking prajuru taler panitia pengalian dana dan wenten puniki inggian pemargi puniki kerekayasa utawi ngawi asa punika niki majalaran antuk pemargi sane trepti sane transparan jujur kesaksian oleh Krama Desa i prajuru raweng puniki idedane sareng sami sane ngamilaten acara ring galah mangkin puniki amatre uningang tiang hasil pengundian kupon ring galah mangkin puniki Mang Deje pamirsa utawi idedane sareng sami sane nyarengin utawi sane ngamilaten acara puniki side tatas uning indek kawentanan hadiah punike inggih punike kaping pertama hadiah hiburan puniki niki keundi utawi ketiba puniki antuk 10 kupon niki pinake hadiah hiburan puniki wantah baju nomor seri sane ngeniang puniki nomor 8 3 4 8 lantur kaping kalih 5 9 4 8 ngelantur puniki 3 0 9 8 ngelantur puniki 4 nomor 4 puniki nomor serinya 4 2 1 3 ngelantur nomor 5 nomor seri 6 8 8 3 ngelantur puniki nomor 6 nomor seri 0 9 1 4 ngelantur puniki nomor 7 4 1 7 2 ngelantur nomor 8 nomor seri 9 3 7
Lantur nomor 9 5 9 2 6. Lantur puniki nomor 10 kaping untat puniki ada hiburan baju kaos lan kemeja puniki 6 9 8 4. Lantur puniki kantun ada hiburan merupa puniki Magic Com satu buah puniki nomor seri 8 8 8 4. Bawaan ini tiang nomor 8 8 8 4. Lantur puniki speaker aktif jumlahan puniki kalih kaping pertama puniki 8 875 kaping kalihne 8 8 27. Lantur puniki hadiah hiburan merupa puniki kipas angin nomor seri 2 5 7 5. Lantur puniki 3 buah HP hiburan dalar puniki kaping pertama nomor seri 4370 4370 kaping kali 6994 kaping 3 3275. Lantur puniki hadiah nomor 4 puniki nggih. Hadiah nomor 4 puniki mesin potong rumput nomor seri 4649. Lantur puniki hadiah kaping 3 utawi nomor 3 puniki mesin sensor utawi potong kayu puniki nomor seri 4276. Lantur puniki hadiah kaping kalih hadiah nomor 2 TV 32 inci nomor seri 4152. Ulangan di tiang utawi wawan di tiang 4152. Lantur puniki hadiah pertama merupa sepeda gunung puniki merupa sepeda gunung nomor seri 6312. Bawah ini di tiang 6312. Niki pinaka hadiah utama satu buah sepeda motor NMAX puniki dengan nomor seri 3328. Inggih awantah hasa punika sanes ide titiang aturang ring idedane sareng sami nado mugi puniki antuk baktin idedane puniki taler antuk acepan idedane side idedane krama desa utawi krama dura desa puniki sane mepikoleh utawi mikolehang hadiah punika taler dan surut-surut titiang aturang pangobakti ngas titiang idedane sareng sami sane ngamiletit inggian penggalian dana kupon berhadiah puniki side ngamangupang kerahayuan lan kerahajangan sinap ditiangan do para masanti Om Santi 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 Om.